Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑҫал пӗлӳ паракан 5 ҫурт ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнче тӗп юсав хыҫҫӑн алӑкӗсене уҫмаллаччӗ. 4-мӗш шкулпа 6-мӗш гимназире хутсене хатӗрлесе пӗтернӗ. Ҫитес тунти кунран ачасем хӑйсен пӗлӳ ҫурчӗсенех ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Шел те, тепӗр 3 шкулта паян та юсав пынине палӑртрӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май. Пӗлӳ ҫурчӗ еннелле юсав хыҫҫӑн чун тата та ытларах выртать. Халь кунта кӗме те кӑмӑллӑ. Улттӑмӗш гимназире вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ юсавпа кӑмӑллӑ. Икӗ ҫулта нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Залсене ҫӗнетнӗ, ҫурт тулашне йӗркене кӗртнӗ, сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ тата ытти те. Ҫӗнӗ шкул пулман, ҫавӑнпа шкул питӗ хитре курӑнман. Хальхи вӑхӑтра пирӗн шкул питӗ хитре те ҫутӑ, таса курӑнать. Чӳречисем шутсӑр уҫӑ, хитре. Кашни хӑй тӗрлӗ тӗс, тӗсӗсем питӗ ҫутӑ, питӗ хитре. Художниксем питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ. Кунти ҫынсем веҫ пире кӑтартса тӑнӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗсене. Эпир киле-киле килсе пӑхнӑ, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, мӗнле ӗҫсем кунта ертсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире питӗ килӗшрӗҫ кунти ӗҫлекен ҫынсем. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен 894 вӗренекен каллех кунта парта хушшине ларать. Тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекенсен вара кӑштах тӑхтама тивӗ. Строительсем паян та хӗрсех ӗҫлеҫҫӗ. Пиллӗкмӗшпе 11-мӗш шкулсенче те лару-тӑру улшӑнман. Икӗ ҫула тӑсӑлакан тӗп юсав вӗҫленмен-ха. Пӗрремӗш ҫулӗнче ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ пулсан, иккӗмӗш ҫулӗнче вара тирпей-илем ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫурчӗсем тепӗр ик эрнерен ҫеҫ ачасен сассипе тулӗҫ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 2021-мӗш ҫулта 53 шкулта пӗрремӗш тапхӑрти тӗп юсав иртнӗ. 2022-мӗш ҫулта юсав пуҫланӑ 18 шкулта кӑҫал алӑксем ҫӗнӗрен уҫӑлмалла. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, кӑҫал тата 22 шкулта икӗ тапхӑрлӑ юсав пуҫланмалла. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче те пулчӗ. Кунта ӗҫ кал-кал пырать. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗнче шкул спортпа туслисене йышӑнма пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов.